Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam óilde Junaid, zibá niki dhákottu bái dekór, íba hottór ekkán ham goijjé yían onorá hoói faróne. Bái íba táke dé Boli Bazaror Hazi Bilor mastor Hanifor fua, zibár nam niki Muhammad Kalim. Ziyán Bangladecór ebe sobse bodda maáni modarasa asé, ziyánor nam niki Háthazari modarasa hoilé beggúne siní añára onorá. Toi e modarasa yíanor mazé ek nombor maáni súre hásil goijjé, íbaye becá-becí elóm ókkolóre foijjé. Yárfore zai íballa onorá fottí ezzone dua goró ar e bídiyo báiral gorí do, karon añára islamik bídiyo dekíle honikka báiral gorí nodi yíanolla bóli. Báiyain, añára endilla báiyainor zodi sápot nogorí dóile ar hontoráre gorim? Fottí ezzone bái íballa dua goró, aró muúmikka endilla endilla ham ókkol gorí zafan. Íbaye aró ki ki goijjé bóli hoilé aññí onoráre hoói. Entánor mazé muhaddes zibá asé, íbar mazé gunthú loi dhairek 80 plas maákore ainné bái íbaye. Ar sú eggúa faiyé dé noó, híbaye ekku cáte duwá faiyé. Eggúa faiyé dé muntás óiye dé yíanolla, ar eggúa faiyé dé ziín niki kitab ókkol asé, iínoré mukósto goijjé dé yíanolla. Endilla báiyain bicí hom faa za, hás gorí íballa fottí ezzone ki goró? Dua goró. Kúcir hóbor báiyain ókkol, íbaye eggúa noó, dhairek duwá foijjonto ki faiyé? Prais faiyé dé yíanolla íballa bicí dua gorón sa, ar añáráttu kúci óon sa. Bái íballa onorá fottí ezzone dua goró, ar e bídiyo céar gorí duniya agagura gorí do. Zehétu fottíggua maní musolman báiyain ki gorí fare fán, endilla elómoré fori duniyaré dehái fare fán. Proud gorón sa báiyain ókkol, iín endilla endilla báiyainore añáráttu sápot gorón sa. Añára zodi endilla báiyainore sápot gorí dóile, incálla ekkán ekkán gorí deháibo. Íbaye aró endilla fonná ókkol forer, ziín Kurani sáins ókkol asé, iínoré lela gorí dé endilla aró zana zar. Ar ekkán ki bóli hoilé, keén bagitta manúic hoilé íba, íbaye cóñçe táite Kuran Córif zibá asé íbaré mukósto gorí félaiye gura hále, yáni háfes óigiyoi. Aró íbaye Ingilíc ókkolóre endilla gorí foijjé, kiliyar gorí óre foijjé. Endilla báiyain kúbi hom dahá za, kintu iín bicí bot, maní ki kismot wala. Toi endilla báiyainolla añára zodi dua gorí dóile, incálla añára dó sófolot ói faijjúm. Añáráttu kessú gorá noforer, just modot gorá forer dé, eddúr báiyor bídiyo céar gorí duniyaré dahó, eddúr óilde íballa zotésto. Íbaye ze meénnottún goijjé, e meénnottún maní incálla añára ki goríyum? Añára bídiyo céar gorí, zehétu maincé zani fare fán gorí daháiyum, zehétu íbar dahá dahá aró báiyain ki gorí fare fán, daf gorí fare fán. Tóile añára ki goijjúm, báiyolla dua goríyum, héndilla aró íbaye Kurani sáins ókkol fori fare fán, héndilla maní ziín hí Kuranor babote zani fare fán, zehétu duniyattú házi notáibo fán. Toi báiyolla dua goríyum, bicí kessú hoitó nosai, bídiyo bicí lamba óigiyoi, etún foijjonto saiyó dé yíanolla bóli onoráre dilottú cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.